دوستان و همراهان گرامی، درود خدمت همه شما. امیدوارم که حالتون بسیار عالی باشه. بچه‌های عزیز، یونیت 7 پارت بی هستیم از کتاب American English فایل 2 ویرایش سوم. عنوان درسمون رو ببینید. happiness is یعنی شادی هست. حالا شادی در نظر شما چی است؟ میتونید همینجا فیلم رو پاز بزنید و در مورد شادی بگین که در پرسونال دیکشنری شما تعریف شما از شادی چیست. اوکی، در قسمت گرامر بچه ها میبینید که قرار هست uses of the gerund یعنی verb plus ing رو یاد بگیریم، یعنی کاربردهای verb plus ing. بعد در قسمت vocabulary verbs plus gerund رو یاد خواهیم گرفت و در قسمت pronunciation ing و the letter o. خب بریم سراغ پارت 1 vocabulary and grammar. گفته که verbs plus gerund uses of the gerund. Part A گفته که talk to a partner. Is there a book or a movie or a song that makes you feel happy? What is it? گفته که کتاب، فیلم و یا آهنگی هست که باعث بشه شما حس خوبی داشته احساس شادی بکنید باهاش، باعث بشه که شما حس خوشحالی یعنی داشته باشید. What is it؟ چیه؟ خب همینجا باز میتونید پاز بزنید و یک اسپیکینگ کوتاه داشته باشید. بریم سراغ پارت B. Read about happiness is. میگه در مورد این قسمت یک آرتیکل کوتاه هست، بخونید که عنوانش چیه؟ happiness is. And look at the Instagram posts. و به پست های اینستاگرامی هم نگاه کنید. Check the ones you most agree with. Then compare with a partner. اوکی، بریم این قسمت رو بخونیم بچه ها. اول یه به صورت کلی نگاه کنید. یک سری کارتون بامزه کشیده. اوکی، خب بریم اینو بخونیم. Illustrators Ralph Lazar and Lisa Swirling got the idea for happiness is while sitting together one day in a hot tub at their home in California. میگه که این illustrator بچه یعنی کسی که تصویرگری میکنه. حالا میبینید مثلا نمونه هاشو اینجا گذاشته. میگه تصویرگران بگیم. تصویرگران با نام های رالف لازر و خانم لیسا سویرلینگ میگه این ایده رو مطرح کردن برای happiness is شادی هست، در حالی که sitting together نشسته بودن در یک وان آب داغ بگیم، آب گرم توی خونهشون در کالیفرنیا. لیسا had just finished answering all her emails. میگه لیسا تازه تمام کرده بود پاسخ دادن به ایمیل هاشو. And she said و گفت happiness is having an empty inbox. میگه که شادی داشتن یک اینباکس خالیه. Ralph replied happiness is getting into a hot tub. و رالف هم پاسخ داده که شادی اینه که بری توی یک وان آب گرم، آب داغ. They began to list things that made them happy. میگه اونا شروع کردن به لیست کردن چیزهایی که خوشحالشون میکرد. And illustrated them. و اونها رو به تصویر کشیدن. Later they asked people on Facebook. میگه بعدش اونها از مردم روی فیسبوک پرسیدن که What makes you happy? چه چیز شما رو خوشحال میکنه؟ And Ralph drew and posted on Instagram the ones they liked the best. و میگه که رالف هم اون ایده ها رو در واقع رسم کرده و روی اینستاگرام گذاشته، یعنی اون ایده هایی که بیشتر دوست داشته رو رسم کرده و روی اینستاگرام گذاشته. حالا میبینید کارتون ها رو. Happiness is ببینید بچه when a song ends the exact moment you finish parking. جالبه. Happiness is a free coffee refill without asking. Happiness is fitting into jeans that you haven't worn for a very long time and then finding money in one of the pockets. Interesting. Happiness is sitting next to someone nice on a plane.
بعدی happiness is finding a delicious food with no calories or fat or cholesterol. Okay, بدون cholesterol. Happiness is landing in a new country. بعدی happiness is reading a really good book and then finding it's a series. Wow. Happiness is finding the other earring. و آخرش هم happiness is not having to set the alarm for the next day. جالب بود بچه خیلی خوشحال میشم شما هم این بخش رو بیارید توی کامنت ها و بگین که what is happiness، به نظر شما happiness چی است و سعی کنید از گرامری که الان میخوایم یاد بگیریم استفاده کنید که همون استفاده از verb plus ing هستش یا همون gerund. قبلا خوندیم gerund رو، امروز یه مقدار بیشتر در موردش صحبت خواهیم کرد. همین که مثلا بعد از فعل هایی مثل like یا love یا hate فعل بعدی رو ما به صورت ing می آوردیم، اون خودش مثلا یک کاربرد gerund. خب این از این. Part C میگه که look at the first cartoon, which verb form do we use after the verb finish. اولین کارتون رو گفته نگاه کنید بعد از فینیش چه فعلی استفاده کرده؟ پارکینگ، یعنی فعل به اضافه ing شده. خب بریم سراغ D. گفته که برید به page 158 و ادامه فعل ها. بچه جلسه پیش ما اینفینیتیو ها رو کار کردیم، حالا امروز میخوایم gerunds رو کار کنیم. verbs plus gerund, verb plus ing که خود gerund یعنی verb plus ing. خب بایستی complete the gerund column with a verb from the list in the gerund. خب فعل هایی که باید بذاریم تو جای خالی بچه نگاه کنید. be, cook, do, have, make, rain, read, talk, clean up, wake up و work که read خودش استفاده کرده. جمله هایی که باید کامل کنیم و بچه یه نگاه بندازید. بعد من این قسمت رو پلی میکنم که با هم دیگه گوش بدیم. بایستی 7.6 رو بچه ها پلی کنیم. 7.6 اوکی فکر کنم پیداش کردم. 7.6 اوکی. Two verbs plus 7.6. Okay. 2 verbs plus gerund. 1. I enjoy reading in bed. 2. Have you finished cleaning up your room? 3. I want to go on working until I'm 70. 4. I hate being late when I'm meeting someone. 5. I like having breakfast in a cafe. 6. I love waking up early on a sunny morning. 7. I don't mind doing the ironing. It's very relaxing. 8. She spends hours talking on the phone. 9. It started raining at 5:30 in the morning. 10. Please stop making so much noise. I can't think. 11. I don't feel like cooking today. Let's go out for lunch. خب پاسخ ها رو دارید میبینید بچه. ببخشید. اوکی خب اینم از این بچه. برگردیم به page 57 بود I think 56 sorry. خب بریم سراغ پارت ای. گفته که look at the cartoons again, find the example of a gerund verb plus ing. گفته که به این کارتون ها یه بار دیگه نگاه کنید
و مثال هایی رو گفته پیدا کنید از gerund، یعنی از verb plus ing. حالا نه همش، گفته که اونایی که بعد از یک preposition باشن، بعد از یک حرف اضافه باشه. ببینیم چی پیدا میکنیم. مثلا to without asking. خب گفته که used as a noun به عنوان یک اسم استفاده بشه. مثلا fitting into jeans that you haven't worn for a very long time. خب fitting مثلا این مثال رو میتونیم بگیم. یا مثلا landing, finding. نه که اول جمله اومده بچه. اوکی. بعد number 3 in the negative form ببینیم چی پیدا میکنیم. Finding مثلا این not having to set the alarm for the next day. خب این از این داره یواش یواش آمادهمون میکنه برای grammar. بریم page 138 ببینیم اونجا چه خبره بچه ها. 138 uses of the gerund verb plus ing. خب من این قسمت رو باز بچه ها پلی میکنم 7.7 رو، بعدش دیگه میرم توضیح میدم در مورد gerund با توجه به چیزایی که حالا تو کتاب گفته. 7.7 بریم. 7.7. 1. Eating outside in the summer makes me feel good. Happiness is getting up late and not going to work. 2. I love having breakfast in bed. I hate not getting to the airport early. 3. I'm thinking of buying a new car. Jim left without saying goodbye. بریم ببینیم که بچه ها بولت پوینت ها به ما چی میگه. اولین پوینت به ما میگه که the gerund is the base form of the verb plus ing. It can be affirmative. میتونه مثبت باشه، مثلا going or negative not going. بچه تو infinitive هم یادتون هست دیگه، من گفتم که خود infinitive اگه بخوایم منفی کنیم یه not میاد قبل اون to قرار میگیره، مثلا not to go. حالا gerund هم اگه خود gerund رو ما تو جمله بخوایم منفی کنیم یه not میاد قبل gerund قرار میگیره. اگر هم بخوایم فعل اصلی رو منفی کنیم که با توجه به اون تنسی که داره دیگه منفی میشه. خب مثالاشو ببینین. مثلا eating outside in the summer makes me feel good. خب این یه gerund مثبته. این دومی، جمله دومی happiness is getting up late and not going to work. میگه happiness اینه که دیر بلند بشی و سر کار نری. اوکی. Number 2 میگه که we use the gerund. میگه ما gerund رو استفاده میکنیم one as a noun به عنوان یک اسم. For example, as the subject or object of a sentence. یعنی به عنوان یک فاعل و یا مفعول یک جمله ما میتونیم از gerund استفاده کنیم. مثل مثلا همین number 1 eating outside. خب یه subject الان برای این جمله. یا مثلا I love having breakfast. من چه چیزی را دوست دارم؟ صبحانه خوردن را. خب اینم الان به نوعی object جمله است میتونیم بگیم. اوکی این از این. Number 2 after some verbs که این بچه مبحثی است که ما در موردش صحبت کردیم از American 1 در موردش صحبت کردیم که بعد از یه سری فعل ها مثل like, love, hate, enjoy اینها don't mind مثلا ما فعل بعدیش رو به صورت ing می آوردیم که بعد گفته که برید پیج 158 رو ببینید که الان با هم کار کردیم در حقیقت. و بعد از preposition ها، بعد از حرفای اضافه هم ما میتونیم gerund رو استفاده کنیم. مثلا Jim left without saying goodbye. میگه جیم رفت بدون اینکه خداحافظی کنه. بعد نکته مهمه بچه اینه که خودش هم اینجا ذکر کرده، گفته remember the spelling rules for the ing form. این حواستون باشه بچه وقتی میخوایم به یه فعل ing بدین چه قوانینی داشت. تو همین کتاب هم داشتیم توی یونیت 1 که البته خودش اشاره کرده 1C page 126. مثلا اگه فعل آخرش ای داشت دیگه ما ing میخواستیم اضافه کنیم و ای حذف میشد.
یا یه سری اگه آخرش کانسوننت بود بعد اون کانسوننت ممکن بود دابل بشه. اینها رو یادتون باشه. حالا بریم سراغ تمرین ها. گفته که complete the sentences with a verb from the list in the ing form. خب فعلامون چیه؟ do, not know, message, practice, remember, study, swim, teach و travel. do رو خودش استفاده کرده. I really enjoy doing yoga. It makes me feel great. Number one thing that always makes me happy is swimming in the ocean. Number 2, you can't learn to play a musical instrument well without practice. Yes, practicing regularly. Okay. Number 3, my mother is very bad at remembering names. Number 4, teaching بچه ها میتونیم بگیم teaching teenagers is very hard work. Number 5, my sister spends hours فکر کنم messaging her friends. Number 6, I hate the answer when somebody asks me a question. خب not knowing. I hate not knowing the answer when somebody asks me a question. Number 7, by train is usually cheaper than by plane. Traveling by train is usually cheaper than by train. And number 8, my brother wants to go on studying French for as long as he can. He'd like to speak it really fluently. Okay, بریم سراغ پارت بعدی. میگه که بچه بابت این سر صدای بک‌گراند واقعا عذرخواهی میکنم. امیدوارم که خیلی واضح نباشه توی فیلم. دیگه that's the point. میتونیم الان بگیم happiness is not having a noisy neighbor, for example. خب بریم سراغ پارت B. Put the verbs in the ing form or base form. خب به ما فعل داده توی پرانتز، ما بایستی جمله ها رو کامل کنیم. گفته که یا به صورت بیس فرم استفاده کنید ing form or base. Okay. I like listening to the radio in the morning. خب blood is good for your health. Doing بچه اینجا میتونیم بذاریم we offered to pay for the meal. Number 3, we won't take the car. It's expensive to park. Number 4, I'm not very good at giving directions. Number 5, you can borrow the car if you remember getting some gas. Number 6, has it stopped raining yet? Number 7, I don't mind cooking, but I don't like doing the dishes. Number 8, I hate getting up in the dark during the winter. during the winter. خب برگردیم page 56 ببینیم از page 56 چیزی باقی مونده یا نه. خب part G گفته که write your own continuation for happiness is. گفته که شما اینو ادامه بدید بچه ها happiness چیه، که خب من ابتدای فیلم فکر کنم ازتون خواستم اینو بگید، حالا اگه نگفتین الان بگید. part H میگه که work in small groups, read your idea to the group, do you agree with the other students idea of happiness. خب اینم یه کار اسپیکینگه دیگه، رد بشیم. خب بریم سراغ part 2 بچه. لیسنینگ بسیار جالب و قشنگی داریم، موضوعش بسیار جالبه. Listening and speaking میگه که you're going to listen to part of a radio money program about the Bank of Happiness in Tallinn, the capital of Estonia. What do you think the bank does? قرار هست در مورد یک بانک بچه بشنویم، اما یه بانک عادی نیست، یعنی اون تصوری که از بانک دارین رو فراموش کنید. قرار هستش که دیگه نمیگم لوس میشه نه. بریم سراغ پارت B. گفته که listen once, how does the bank work, choose the correct description.
گوش میدیم بچه، هم پارت بی رو پاسخ میدیم هم پارت سی. حالا پارت بی گفته که بهترین توصیفی که میتونید از این بانک بدین کدوم یکیه؟ 1 2 یا 3. نمبر 1 چی میگه؟ You pay money into the bank and receive help in return. Number 2 you help somebody and the bank pays you. شما به کسی کمک میکنید و بانک به شما پولی رو پرداخت میکنه. شما رو یکم ترجمه کنم، میگه که شما پولی رو به بانک پرداخت میکنید and receive help و در عوضش یک کمکی رو دریافت میکنید. In return میتونیم بگیم در عوض. Number 3 you help somebody. شما به یکی کمک میکنید and then somebody else helps you. شما به یکی کمک میکنید و بعد اون شخص به شما کمک میکنه. پارت سی رو هم بچه من ببخشید چند لحظه سکوت میکنم که شما بتونید کوئسچن رو بخونید. اجازه بدین من اینو اوکی. نمبر 1 2 3 رو بچه بخونید، بعد بقیه نمبرز رو نشونتون بدم. آماده بشید یعنی برای لیسنینگ. اوکی، اینم نمبر 5 تا 6. اوکی خب 7 پوینت چند بود بچه؟ 7.8. خب به این صورت اینجوری نشون بدم، همین مدلی که تکه تکه. اوکی خب 7.8 رو بریم پلی کنیم بچه ها. 7.8. The capital city of Estonia, Tallinn, is one of the most beautiful cities on the Baltic coast. It is also one of the world's smart cities, which means that technology plays an important role in people's lives and in business. But some people in Tallinn are using the internet for something very unusual. It's called the Bank of Happiness, but it's a very different kind of bank. Nobody pays money into the bank, and the bank doesn't lend money to anybody. Instead, the Bank of Happiness is a forum where thousands of people from Estonia and other countries too connect with each other, and they offer or receive services completely free of charge. Here's how it works. You register, and you post what you are offering or what you need. It's really easy. For example, people offer to do the shopping for somebody or walk their dog. Other people post things like, I need someone who can fix my car, or can anybody translate an email into French for me? But the important thing is that nobody pays any money. Everything is free. The bank was started over 5 years ago by a 39-year-old Estonian woman, Airi Kivi. She is a psychologist and a family therapist, and her goal was to make people think and act with their hearts. I thought we need something like this Bank of Happiness, where people can meet each other and help each other, do something cool. The Estonian economy was also having problems at the time. A little bit later, I thought, wow, the Bank of Happiness is perfect for this economic crisis. A lot of people are unemployed and they can use our bank. In the Bank of Happiness, people don't need to pay each other back. For example, a teenager will do the shopping for his old neighbor, and maybe the neighbor can't do anything for him in return, but then perhaps the neighbor will post a comment on the site and tell people about what the teenager did. And then another person who sees this will probably do something to help the teenager. The principle of the bank is that it's not money and things that make people happy.
What really makes them happy is doing things for other people. اوکی، اینم از این. اول پارت بی رو جواب بدیم. کدوم یکی بچه میتونه بهترین دیسکریپشن باشه؟ خب 3 بچه. You help somebody and then somebody else helps you. شما به یکی کمک میکنین و بعد یه نفر دیگه به شما کمک میکنه. Part C, number 1, Tallinn is one of the world's smart cities because میگه یکی از اسمارت ترین شهرهای جهانه. به خاطر چی؟ گفت به خاطر تکنولوژی. حالا کدوم آیتم میشه؟ The people who live and work there use a lot of technology. دیگه آره همین A میشه بچه. Number 2, the Bank of Happiness makes it possible for people to borrow money. نه. Get service without paying for them. Yes. B میشه بچه. Number 3 بخشید بچه. I'm sorry. Number 3 میگه which of the following could you post on the Bank of Happiness. میگه کدوم یکی از اینا رو میتونید پست کنید در Bank of Happiness. I'm looking for a partner. خب no. I need somebody to lend me money. No. C میشه I need somebody to give me English lesson. این میتونه یه مثالی باشه از مدلی که این Bank of Happiness کار میکنه. Number 4, Iri Kiwi started the Bank of Happiness because she wanted اون میخواست که people to help each other مردم هم کمک کنن. Yes, A میشه بچه. Number 5, in the Bank of Happiness, if somebody takes your dog for a walk. A C بچه ها میشه. And number 6, the principle of the bank is that makes people happy. Helping other people بچه. خب بریم سراغ پارت دی بچه ببینیم چه خبره. گفته که answer the questions with a partner. 3 تا پرسش رو در رابطه با این بانک هپینس، بانک خوشحالی، بانک شادی داده و گفته که با کمک حالا یک دوست پاسخ بدین. اینو بچه تبدیلش کنید به یک تمرین اسپیکینگ و یا میتونید تبدیلش کنید به یک تمرین رایتینگ as you wish. بریم سراغ نمبر 1. من فقط دیگه پرسش ها رو میخونم و ترنسلیت میکنم دیگه. کار نوشتنش یا اسپیکینگش بسته به آمادگی خودتون دیگه. ببینم چی کار میکنید. خب number 1, do you think the Bank of Happiness is a good idea؟ میگه که فکر میکنید ایده بانک خوشحالی یا Bank of Happiness یک ایده خوب هست. Do you think it could work in your country؟ میگه به نظرتون فکر میکنید که این ایده توی کشور شما میتونه کار کنه یا میتونه جواب بده. اینطوری شاید ترنسلیشن بهتری باشه. Number 2, have you heard of any similar projects? Do they work well؟ میگه پروژه مشابهی رو مثل این Bank of Happiness شنیدید و اونها چطور کار کردن؟ Do they work well؟ اونا خوب پیش رفتن؟ چگونه بوده؟ Number 3, imagine you're a member of the bank. میگه تصور کنید شما هم یک عضوی از این بانک هستین. What can you offer to do؟ میگه شما چه کاری رو میتونید پیشنهاد بدین برای مردم. یعنی منظورش اینه که شما چه کار میتونید بکنید برای مردم و what would you like other people to do for you و شما دوست دارید که بقیه برای شما چه کار کنن. چه ترنسلیشن چالنجینگی بود. اوکی خب اینم از این بچه ها. من 3 تا پرسش رو خوندم و دیگه پاسخش بر عهده شما. بریم حالا سراغ pronunciation، تلفظ ING. خب بریم سراغ پارت A. گفته که listen and repeat some words ending in ING. ببینیم که تلفظهای ING چگونه است در آخر واژه. من بچه بعد از هر واژه‌ای که میگه یک پاز کوچولو میزنم
لطفاً واژه رو تکرار کنید. خب اجازه بدین بریم 7.9. 7.9. Shopping. اوکی، یه پاز بچه. Nothing. Ironing. Going. Doing. خب دیدین که بچه ING در پایان یک واژه اینگ تلفظ نمیشه. این علامت رو میبینید، شاپینگ. یه مقدار شاید بتونیم بگیم مثلا یه مقدار صدامون تو دماغی میشه. ironing, doing, nothing. اینگ تلفظ نمیشه به این صورت محکم. و اما بریم سراغ پارت B، ببینیم بچه اونجا چی خواسته ازمون. گفته که listen again, how is the letter O pronounced in 5 words in A? Match them to the sound pictures. گفته دوباره گوش بدین واژگان این قسمت رو بچه ها و بگین که تلفظ حرف O در واقع اینجا چی هست و بعدش گفته مچ کنید به این ساوند پیکچر ها در این قسمت. اینا یعنی بعد گفته که then practice saying the words. خب اول بچه من این واژه ها رو بخونم. اولش صدای O هست، phone. خب این O به کدوم مچ میشه بچه ها؟ خب go. اوکی. computer به ironing، این به این مچ میشه. بعدیش number 3 clock، خب این به shopping مچ میشه. بعدی boot، صدای او به doing. number 5 up به nothing. اوکی، این هم از این. حالا در 7.10 گفته که listen to the pairs of words. Can you hear the difference? اوکی. خب این قسمت رو هم پلی میکنم بچه ها. اجازه بدین. 7.10 این ترک ها بچه ها همش قراقاتی میشه، من نمیدونم چرا. اوکی پیدا شد. اوکی 7.10. 7.10. 1. A. Bang. B. Bank. 2. A. Thing. B. Think. 3. A. Sing. B. Sink. 4. A. Ping. B. Pink. اوکی اینم از این. بچه پارت دی میگه که now listen to 4 sentences. Which word in C did you hear? الان این قسمت بچه من 7.11 رو که پلی میکنم 4 تا جمله ما خواهیم شنید. بعد بایستی متوجه بشیم که توی هر نامبر، مثلا توی نامبر 1 کدوم یکی از این واژگان تلفظ میشه، A یا B. توی نامبر 2 اینه یا اینه. اوکی. خب من این قسمت رو پلی کنم. 7.11. 7.11. 1. The news about the bank really surprised me. 2. One thing I hate about supermarkets is standing in the checkout line. 3. Please, could you put the dirty dishes in the sink? 4. I think you have a message. I just heard your phone ping. اوکی اینم از این. نمبر 1 بچه بانک بود، بعدش to thing
نمبر 3 گفتش که ظرفای کثیف بذار توی سینک و نمبر 4 هم گفتش که پینگ، در واقع اون صدای مسیج، پینگ اوکی. اینم از این. بریم سراغ پارت آخر speaking. گفته که choose 5 things to talk about from the list below. گفته 5 تا رو از این لیست انتخاب کنید و در موردش صحبت کنید دیگه. talk about from the اوکی. خب حالا من فقط میخونم دیگه، translate میکنم. گفته که something you don't mind doing in the house، یکی چیزی که شما اوکی هستین باهاش که توی خونه انجام بدین، مثلا cleaning، نمیدونم ironing، cleaning، نمیدونم washing the dishes. چه کار خونه ای هستش که شما باش اوکی هستین، you don't mind، یعنی براتون انجام دادنش خیلی براتون تورچر نیستش، اینجوری مثلا شاید بتونم بگم یه شکنجه نیست براتون you don't mind. خب معنی don't mind بچه شکنجه نیست، فقط خواستم که یعنی شاید اینو یه مقدار واضح تر بخوام براتون بیان کنم. دومی میگه که you like doing with your family، کاری که دوست دارید با خانواده‌تون حالا انجام بدین، traveling، نمیدونم حالا هرچی. بعدی you don't feel like doing on the weekend، چیزی که آخر هفته حس و حالشو ندارید، مثلا working، having online classes مثلا. بعدی میگه you spend too much time doing، کاری که زمان زیادی رو میگیره از شما که انجامش بدین. بعدی you are very good or very bad at doing، کاری که خیلی خوب یا خیلی بد هستین توی انجام دادنش. بعدی somewhere هست، گفته you love going to in the summer، جایی که دوست دارید تابستون ها برید. بعدی you don't like going to alone، جایی که دوست ندارید تنها برید. بعدی somewhere you are thinking of going to this weekend، جایی که بهش فکر میکنید که این هفته برید. بعدی you dream of going to in the future، میگه آرزو دارید که در آینده برید اونجا. you hate going to، جایی که متنفرید که برید. اوکی. این هم دیگه بچه اگر باز 2 نفری هستید خب با هم دیگه دیسکاس میکنید، در موردش صحبت میکنید، بحث و تبادل نظر میکنید. اگر هم که تکی هستید که خب به صورت تکی صداتون رو ضبط میکنید. اوکی، اینم از این. فکر کنم دیگه همه چیز کاور شد در این درس. خب این هم بچه 7B و اوکی. I wish you the best. Have a great time and see you soon.